Салам алейкум. Таханлера вай цхьаьнакхетар Автаев Сулайман-Хьаьжица ду. Сулайман-Хьаьжа республикехь дика вуьйш вара. ХӀинца цо Москвахь ву. Москвахь вай республика представительстве кхузахь. Цуьнан куьйгалхочун хьалхара заместитель ву Сулайман-Хьаьжа. Сулайман-Хьаьжин даржаш дукха ду. Иза социальный университет сийлаллин профессор ву, масех университет профессор ву дин гӀуллакхехула. Кхо вай университет яьккхинчех, Каирский университет яьккхина, исламский, цӀе яххана йолу дуьненахь университет Каирский. Суна и поэт санна шуна вовзийта лаьа. Цуьнан стихаш газеташкахь, нохчийн журналашкахь зорба тухуш ю, шуьйра йовзуш ю. Тахана со Сулайман-Хьаьжа волчу веана, цуьнан керла книжка араяларца доьзна, оьрсийн маттахь и книжка, оьрсийн маттахь гочйина араяьлла и книжка. Иза Россия шуьйрачу аудитори йовзуш хир яра аьлла, и яьлла ю, иза доккха гӀуллакх ду иза нохчийн яздархойн союзна, Сулайман-Хьаьжа хьуна хилла ца Ӏаш массарна а. ХӀинца цунах лаьцна хир ду-кх вай Автаев Сулайман-Хьаьжица долу къамел. Сулайман-Хьаьжа, хӀинца суна хьо поэт санна, хьоьга ладогӀа лаьа суна, хьан байташ ладогӀа. И цкъа делахь, шолгӀа делахь, оцу книжкин «Ненан ӀиндагӀехь» аьлла цӀе тиллина ахь цунна. И цхьа кӀоргера философи йолуш, кӀоргера маьӀна долуш ду иза, хӀоранна дагакхеташ ду иза. И хӀунда тиллинера ахь цунна цӀе, муха нисделира иза? Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хьамзат, хьо марша а вогӀийла. Дела марша войла. Со вай ши ван цхьана хеннара ву, велахь а со дукха жима волуш дуьйна, телевизор чухула, тхо хьалха лаьтташ, Хьамзат, Ахьмад къамел дечу хенахь вистхуьлуш, самукъа долуш, ладегӀна ас. ТӀаккха къаьстина тӀехь цхьа хан дӀаяьлла юьйлий, ши нохчийн иллеш, эшарш, царах ма долий самукъа. ТӀаккха уьш хьа а гулбой, тӀаккха ахь еш йолу передача, тхан самукъа даккхар суна, хьайн самукъа доккхар а оцу чохь. ТӀаккха дӀадугӀуш хенахь, гур ду вай доьгӀнехь волий, иштта дӀа а дугӀуш, и передача хиларе сатуьйсуш, ларъеш Ӏийна со дуккха, Дела реза хуьлда варна а кхуза, Дала ял лойла. ТӀаккха хӀинца ахь делла долу хаттарна, со дуьненахь дуккха хӀуманаш лелийна ас. ТӀаккха экономическое образование ю сан, исламский высшее образование ю сан, тӀаккха дипломатическая академия, высшие курсы, уьш чекхъяьхна дерриге а ду. Делахь суна со бер долуш дуьйна дӀа. ТӀаккха сан дагах кхеттарг Къуръан ду, бусалба дин ду, Ӏилма а ду. Сан дерриге а дахар цуьнца а ду. Суна со, тӀаккха, Делан лай вуйла хаьа, Дала мукъ лахь. Оцу Ӏилманца долу гергарло вукхарна массарна тӀехула дуйла хаьа. ХӀинца аса хьалха дагардина хӀума дерриге а оцу Ӏилман тӀера охьадуйла хаьа суна. Иштта яхо ю, делахь йоза Дала сайга яздайтина ца хилча, аса язйийр дацара, Дала мукъ лахь. ТӀаккха хӀокху йозанах тахана дуьненахь ца лахь, кхана долу къематдийнахь Далла хьалха жоп дала дезаш ду. И хаа а хууш, иштта лар вала гӀерташ яздина ду-кх аса, дӀа мел яздина хӀума. Со хӀокхул хьалха «Дешан мехала» аьлла цхьаъ араяьлла, байташ тӀехь йолуш. ТӀаккха цул тӀаьхьа «Дахаран жайна» аьлла, «Книга жизни» араяьлла, иза оьрсийн матте яьккхина а ю. ХӀара хӀинца кхозлагӀа араяьлла ю поэзи хьокъехь, байташ тӀехь йолуш. ХӀокхуьнан цӀе «Ненан ӀиндагӀехь» бохург, тӀаккха тхан нана дӀаяьлла ши шо хан йолуш, тӀаккха и пандеми йола ма елла хилира иза, цул тӀаьхьа хьаьжцӀа воьдийла ца хуьлуш цхьа шо а дӀаделира, ши шо а. Юха оцу шолгӀачу шарахь, ши шо дӀадаьлча, кхозлагӀчу шарахь, хьаьжцӀа цунна хьалхара вахана со. Сайн нанна хьалхара ният дина, цунна хьалхара хьаьжда вахана со. ХӀара «Ненан ӀиндагӀехь» аьлла, хӀокху кинашка цӀе а, хӀокху юкъехь байт ю. И байт 11-чу июлехь, 2022-чу шарахь, Сауди-Аравехь, Маккахь, Минахь, четар бухахь, 11 де ду, гӀурбан уьссалгӀа де а ду иза. Оцу дийнахь хьаж белхаш чекх а баьлла, хьуьлла тӀулгаш а кхиссина, корта дӀа а лергина, тӀера ихьрам дӀа а даьккхина, тӀе бидар йохна паргӀатваьллачул тӀаьхьа, буьйсанна 12 даьллачул тӀаьхьа хир ду иза. Нах жима дӀа а тийна, цхьа а гӀовгӀа а йоцуш, иза оцу чохь айса дина, аса хьажийна, сайн нана дагахь а йолуш, язйина йолу байт. ТӀаккха хӀокху кинашкан аса хӀун цӀе туьллур яра те аьлла, аса кхин ойла а ца йина. Сайн цӀе, кинашка цӀе «Ненан ӀиндагӀехь» хир юйла хууш яра суна, иштта ара йолчу хенахь «Ненан ӀиндагӀехь» бохург. Иштта и цӀе а йолуш ара а хийцара оха. ХӀара араялар вай нохчийн писательский организаци ю-кх, яздархой тоба, союз. Цигахь араяьлла ю, царна Дела реза хуьлда ала лаьа суна, Ӏаламатна а, тӀаккха Шерипна а, сайн редактировать йина волу. Дела реза хуьлда царна, Дала ял лойла. Иштта хӀара байт дӀа а оьшуш, дӀадолор дара аса вайшинна къамел. «Ненан ӀиндагӀехь». Ши шо хан яьллера ненах со къаьстина, тахана юха а ненас ву. Ӏуьйранна, суьйранна вай Далла хастам беш, со ненан ӀиндагӀехь сапаргӀат ву. Мухьаммад дуьнен тӀе ваьллачу Маккахь йовхоно дегӀ дагош Ӏаламат ду. Сан ненан ӀиндагӀах хилла ша маргӀа, доккхачу ниӀмато со хьоьстуш ву. Дуьненан балано некъаш хедийна, тӀекхача ницкъ боцуш йорт йиттина. Тахана цхьа кӀеззиг карийча ринжа, хьо гаре сатесна, ас некъ бина. Хьан цӀарах дихкина хьаж кхочуш хили, Деле хьо йоьхуш ас доӀанаш а ди, буьйсанна, дийнахь а хьо дуьхьал хӀитти, хьан хаза юьхь-сибат карла а дели. Сан нана, хьан цӀарах салам дӀаделла, ровзат чохь кхачо еш ламазаш а ди, бӀаьрг боьлхуш, дог доьлхуш, йийхи хьо Деле, элчано шафаӀат тӀе а леци. ХӀун де ас алахьа, нана, сан нана, ма дохко ваьлла со хӀумма а ца дарна, ма дохко ваьлла со, ма дохко ваьлла, хьан бӀаьра хьоьжу ас со уллохь ца Ӏарна. Иштта сайн ненаца хан яьккхина со цӀа веана санна, цӀа веара со цигара. Барт хиларе кхайкхам, иштта вай къоман юкъехь, вай хӀу дийцича дуьнено жима кегийна, барт хила лаьара. Барт болчу меттехь ийман, ийман долчу меттехь барт, беркат. Иштта цхьаьна долу дера барт хила лаарца яздина ю аса хӀара. Барт хиларе кхайкхам. Бакъонах тийсало харцо, цецъяьлла бакъ йолу бакъо. Харцонах таръелла бакъо, бакъо яц и яьллехь харцле. Селхана кхайкхийна бакъо харц хилла схьагича тахана. Харцоно Ӏадийна дуьне бакъоне ца туьстуш дуй те? Бакъоно кхайкхина харцо. Бакъоно къахкина харцо, мохь бетташ екаш ю тахана. ХӀай нохчий, аша елаш само, харцонах ма таръе бакъо. Лалур ду дика а, вон а, даймахкахь вай дехаш хилча, вай Деле до хӀора доӀа, бакъоне къам кхойкхуш хилча. Вай Деле собар а доьхуш, цхьаъ хилла гулдала деза. Кху арахь даймахках хьоьгуш къоман барт вай чӀагӀбан беза. Делан дош хьалха а даккхий, даймахках аманат дарца, бакъ болу вежарий санна, деза-кх вай бертахь даха. Дала мукъалахь, иштта бертахь дехар ду вай. Бобер аьлла, да, нана, да дӀавелча, да боху доккха хӀума ду, юха нана а дӀа а яьлла, иза сайх бобер хилча, сайгара хьал, сайна хеттарг и хаийта ас аьлла, иштта яздина ю хӀара бобер. Дуьне серладаьккхинарг малх бу суна моьттура. Буьйса иштта къагийнарг беттаса ду хетара. Суна хӀинццалц моьттинарг бакъ ца хилла, кхетта со. Суна хӀетахь тарделларг хилла жимма гӀалатло. Деца йолуш марзонаш дуьне хилла-кх дуьззина. Ненан хьоьга къинхетам дахар хилла-кх ирсаца. Марзо йоцу дуьне а, дуьне суна хеташ дац. Нана йоцу дахар а, дахар ала дахар дац. Иштта, бӀаьстенан суьйре, и со цӀа ваханчу хенахь, суьйранна со араваьлча, тхан нана цомгуш йолуш хан яра хӀара. Суьйранна со араваьлча, араваьлла кхета дӀахьаьжча, адам дац, адам, ну, и пандемия йолу хан ю. И урам беса бу дӀасахьаьжча, и дӀахьаьжча малх чу бузу агӀора. Чу бузуш болу малх цу тӀера хьаетталуш йолу, и зӀаьнарш цхьа хаза боккха а болуш. Цхьа хаза безамех чу бузу, и цу тӀера хьалакхетта и серло цхьа хаза сурт ду цига хӀоьттина. ТӀаккха сиха чу вахана дӀаяздина ю сан хӀара. ТӀаккха бӀаьстенан суьйре. Ма хаза ю вай цӀахь бӀаьстенан суьйре. ЦӀийлучу зӀаьнаршца чу бузу малх гуш. Ма сирла цӀена ду вай мехкан шовда. Ма хаза ю заза даьккхина бошмаш. Ма хаза ду дуьне, гондахьара Ӏалам, ма хаза ю хьайн цӀахь ахь йоккху зама, ма хаза ду вай къам, нохчалла чӀагӀо, мехкан сий лардойтуш, нуьцкъала агӀо. Ма хаза бу вай мотт пондарца бекаш, иллешкахь кхайкхадеш вошалла безам, ма хаза бу вай мохк, сан хьоме Марта, ма иштта ду-кх ненас вай оьцу марзо. Нохчийчоь яхалахь, сий долуш маьрша, бӀаьстенан суьйрено хьан дог а хьостуш. Иштта яздина ю аса. Хаза сурт хӀоттийна. ХӀара Делера тешам аьлла, хӀара байт эша лаьа суна. Ну, хӀара жима хьехам ала а мегар долуш ду хӀара. Нохчо хьо кхоьллина бусалба ву аьлла. Азаллехь яздина хьо нохчо ву аьлла. Ма боккха тешам бу хьоьга Дала кховдийнарг. И тешам ларбинчех хьо хила хьажалахь. Хьайн динца гӀулч йоккхуш даим лелалахь. Вай динан сийлалла хьайца дӀагайталахь. Нохчо хьо хиларна дозаллаш ма делахь. Кхечаьрша кӀоршаме цкъа а ма хилалахь. Массо а къаьмнашна хьайгарчу тешамах дакъа а кхачадеш нийса чекхвалалахь. ГӀийлачун, мискачун хьо накъост хилалахь. ГӀо оьшу стаг велахь, хьо орцах валалахь. Дала ша деллачу доккхачу диканах гӀо дан хьакъ болчарна дакъа деш хилалахь. Вуьззина къонах вац, ийманца и вацахь. Даймехкан сий дийр дац, доьналла шен дацахь. Ахь лоьхург кхечунна дезийла хаалахь. Дала ма кхоллара хьо нохчо хилалахь. Иштта Дала хуьлуьйтийла вай иштта дика нохчо. ТӀаккха хӀара ма елаш вас аьлла ду хӀара, хӀара сайн дахарехь хилла хӀума а ду. Ас цхьанне йина и вас, и сайна чӀогӀа новкъа а даьлла суна иза. Дукха чӀогӀа новкъа а даьлла, дан хӀума а дац. ТӀаккха и хӀинца суна дагардаьлла а дац. ТӀаккха къинтӀера а даьлла, массо а хӀума а хилла, дӀадаьлла иза, даьллехь а, эццехь кхоллаелла ю-кх сан хӀара, ма елаш вас. Вежарий, ма елаш цхьанне а вас. Нехан дог лазийнарг тоьлла ма вац. Герзаца йиначо йоьрзуш ю хьуна. Са лоцуш ца кхеттехь, дарба а хуьлу. Ткъа дашца йина сов ерза ца туьгу. Хан яларх хьан даг тӀехь цо мо а буьту. Вежарий, ма елаш юьхь йоккхуш вас, харцонца сий дайа ма гӀерталаш. Хьайн даг чохь лелорца кураллин хьаха а, доттагӀа ма елахь вешина вас ахь. ШайтӀано бакъдолчух харцо а тарйо, бусалба вешица галваларх ларло. Ца там бан вешина дац цхьа а хӀума. Дуьнен чохь лехарх а карор дац хьуна. Диканехь яхь гойтуш вошалла лара, бакъонца яккхалахь ахь йоккху зама. Йишин совгӀат еша аса. Ешал. Йишин совгӀат, ну, ара, и цхьа йиша дуьнен тӀе яьлча дийнахь, ну, и тхан йиша яханарг дӀаваьлла де ду-кх иза. И тхан нисделла иза. ТӀаккха дуьнен тӀе яьлла де самукъадолуш, декъала еш де ду. ТӀаккха оцу дийнахь стам хиларх иштта. ТӀаккха шен берийн да дӀаваьлла де а ду-кх иза. ТӀаккха самукъадала меттиг бац, сингаттаме де хилла-кх цунах. Иштта и дагахь а долуш, яздина-кх аса тхан йишина. Йишина совгӀат. Халочех киртиг ю хӀоьттинарг суна тӀе. Бакъахь дерг ца хууш, ойла еш хьийза со. Тахана ду сан йиша дуьнен тӀе яьлла де. Цуьнан сий пуцар деш, сан дешнаш кхоллало. Цхьа бакъ ду хууш вац, хӀун яздина деза те, сан йиша ойлане яьккхинчу дийнах. ХӀун де ас, сан йиша, муха дог эца хьан, декъала еш дош ала гайтахь некъ нийса. Хьан корта хьастий ас, мара а къевлина, безамца дош алий доьлхучу хьан дагна, я доггах велхий со, йоькхуш вайн Деле хьо, доӀанца кхайкхий со вайн нана санна. ХӀара дуьне дуьсуш ду, вайх а цкъа дуьсур ду. ТӀаьхьенаш шайна хан чохь ехар ю дуьненахь, тахана-м хьан де ду, хьан хаза доьзал бу, хьан берийн бераша дог хьоьстуш пусар ду. Даггара декъала еш хьан ненан доьзал бу, езаран марзонца тхан дегнаш дуьзна а ду, цундела доьху ас, ис долуш яхалахь, ма гойла цкъа а хьан де доьгӀна дахарах. Иштта и тхан йиш, цхьа жима хьасташ аьлла, иштта цунна. Цу лерина ю са иза. ХӀинца хӀара ма хаза ду дахар. Ешар. ВогӀу. Ешар ю аса. Ма хаза ду дахар. Ма хаза ду хӀара, къегина дуьне сов хаза. Исбаьхьа ду гонах дуьненан беркате Ӏалам. Ма дукха дисна ду хӀинца а гӀуллакхаш даза. Ма кӀезиг ю хӀокху дуьненахь вай йоккху зама. Ма хаза бу сийлахь нохчийн мохк, со ваьхна юрт а. Ма хаза ду некъаш, адамийн дахаран некъаш. Ма хаза ю корах сатосуш чу кхетта зӀаьнарш. Ма хаза ду дагна беттаца, суьйренца гуш дерг. Ма хаза ду ловзуш вайн берийн бераш, вай хьершаш. Ма хала ду цкъа а гур доцуш вай вовшех къестар. Мел хан ю ца хаьа, тоьхна ерг дуьненахь яккха, мел дукха и хиларх, вайна и тоьар ма яц-кха. Вайна кхин а зама яц кхочушдан мел лиънарг дагна. Дуьненахь Ӏаббарг вац и тоьъна цхьа а ца ваьхна, 1000 шо хан йоккхуш ваьхна Нухь-пайхамар лаьттахь. ХӀетте а мел йоса хилла цо шен оьмар лаьрра. Ахь муха эр дара хьайн дахарх, хаьттича шега, дара ши неӀ йолчу и цӀийнах тера, жоп делла, хьалхарчу неӀарх ша чу валлал, шолгӀачух ара. Сел доца дара-кх сан дахар, хилла цо аьлла. Пайхамарна 1000 шо шен оьмар сел йоца хетча, Ӏебар вуй цул кӀезиг дуьненахь йоккхучу хенах. Хьайн зама Ӏамал еш, диканца юзуш хьо нислахь, йист йоцучу дахарехь вехар ву хьо декъала хилла. ХӀара сан кира йолу книжка араяьлла дукха хан яц. ХӀара хӀинца ахь еш йолу байташ тӀехь йолу книжки гочйина араяьлла оьрсийн маттахь. Оьрсийн маттахь. ХӀокху книжки тӀехь болх бар, я хьалха подстрочник гочдар хьадинера, хӀара кхин хӀара гочдеш кху тӀехь болх бинарг мила ву ала дийца. ХӀара книжка хӀокхуьнан, нохчийн маттахь яздина, хӀокхунна гочйина араяьлла ши кӀира, кхо кӀира хан ю. ХӀара соьга кара хьакхаьчна. ХӀорш хӀинца нахана юкъаяьлла а яц, цхьацца кхузахь по библиотекам Москва, Петербург 16 книга дӀаяхьна цара, и 10 книжка Московской писательской организации цара шайна дӀаэцна. Важаш вай хьаеана, вайгахь хьуьлла лаьтташ ю. ТӀаккха хӀара болх Голубничий Иван Юрьевич, и писатель ву, поэт ву, гочдархо а ву. ТӀаккха иза вайна, вай республикехь вовзуш ву, вай цӀахь хилла а ву. Заслуженный деятель культуры России ву, Нохчийн республикехь заслуженный деятель культуры ву иза. ТӀаккха дика гочдархо ву иза. ХӀокху тӀехь болх хӀокху нохчийн маттахь ерг, хӀокхунна хӀора могӀана еш йолу гочдар аса айса дина ду. Построчный перевод олу цунах оьрсаша. Иза аса айса дина, айса дан а дина, айса дӀаделла аса. Цундела аьлла а хета суна, иштта дуйла хаьа суна, хӀокхуьнан гочдар дукха хьолахь маьӀна нисделчхьана бохуш еш йолу перевод юй, и яц кху юкъахь. Кху юкъахь хӀора дош ша даккха ма-дезара оьрсийн матте даьлла аьлла хета суна, дика нисделла аьлла хета суна хӀокхуьнан перевод. Цундела яра ешачунна, шен кара кхаьччунна, шиъ дуьхь-дуьхьал хӀотта, шиъ хуур ду иштта. Авторо, гочдархочо цхьаьний болх бина. Цхьаьний бина болх бара, цхьана итта охьахиъна ца Ӏийна тхо шиъ, уьттаза, ткъозза дагара ца дина, дукха вовшахветтавелла. ДӀанисдеш, хьанисдеш, дӀадоккхуш, схьадоккхуш, нохчийн маттахь юххе охьа а юьллий, цхьа байт хьайоуьйтуш, аса нохчийн маттахь юххе охьа а юьллий, муха ю, йогӀу, ца йогӀу. Сайн нийса ца хеташ дерг, мел жогӀар дӀа а доккхий, хила ма-дезара, сайн дагахь долчун дӀа а нисдеш, иштта нисъелла хӀара. ХӀара боккха бина болх бу суна, Голубничина баркалла аьлла хӀокху тӀехь. ТӀаккха хӀокху юкъехь дукха ерг цо йина ю, делахь, хӀара нохчийн маттахь йолу книжка сан араяьлча, вай цӀахь ву-кх Юсупов Руслан бохуш, дика яздархо, дика поэт ву иза, оьрсийн маттахь дика язъеш ву. Нохчийн маттахь язъю цо? Цо еза, нохчийн маттахь язъю, оьрсийн маттахь къаьстина дика язъеш ву цо. Суна совгӀатана йо ша аьлла, «Безаман седа» аьлла ю сан цу тӀехь цхьа байт. И байт цо суна оьрсийн матте а яьккхина, соьга хаьттина аьлла доцуш хьаяийтира. Аса и цо ма-ярра, цо йина йолуш йолу гочдар дуй, и юха аса хӀокхунна аса дӀагайтара, дӀагайта цхьа хӀума цу юкъахь нисдан дезаш дацара. ТӀаккха аса ша ма-ярра, цо ма-ярра, Юсупов Руслан аьлла, цо йинийла хоуьйтуш, цуьнан цӀарах ю и. ТӀаккха сан гергара стаг вара хьалхалера председатель Союза писателей Москвы, Бояринов. Цо ша дӀавалале, иштта кхуза веана Ӏаш, и бобер боху, сирота боху, и пасрош ешийна аьлла, дӀа а эцна, суна хьалха перевод йира цо цунна. И сирота боху, ас, Бояриновс ма яра, цуьнан перевод ю аса юкъа яхана. Кхин цхьа жимма, хӀусам аьлла, кхин цхьа биъ могӀа бу, иза Кутрашев Куьйра бохуш ву, цо йина, важа дӀайигиг аса Голубничес йина. Иштта болх бина оцу тӀехь. Да, суна хӀара пайде хир ю аьлла а хета. ТӀаккха хӀинца хӀара тӀехь и муха ду, тӀаккха муха йоху, ца йоху хаийта аса цхьа ши байт. Хьан пурбанца ешар ю. ТӀаккха киншка шен цӀе, «В тени матери», тӀаккха и «В тени матери» байт ешар яра аса. «В тени матери». С той поры прошло 2 года, как без наны я остался, а сегодня снова сердцем к ней приник. По утрам и вечерами, вознося хвалу Аллаху, отдыхаю снова я в её тени. В Мекке, где на свет рождён был Мухаммад, пророк Аллаха, в том краю, где от жары не убежать, тень моей любимой наны в небе облаком явилась и меня ласкает эта благодать. Мне житейские невзгоды все дороги перекрыли, путь искал я, чтоб разлуку одолеть. А сегодня отыскал я неприметную дорожку и с надеждою пришёл к святой земле. Хадж, который совершил я, за тебя теперь закончен. Я Всевышнего о милости молил. Каждый день и каждый вечер у меня перед глазами ты была, и вдохновлял меня твой лик. От тебя, родная нана, слал привет я Мухаммаду и молился за тебя в его саду. Сердцем плача непрестанно за тебя просил Аллаха, чтоб пророк отвёл от матери беду. Что мне делать? Подскажи мне, о моя родная нана, как мне жаль, что мало делал для тебя. Ох, как горько я жалею, что в глаза родные глядя, не могу сегодня быть с тобой я. Иштта сурез долуш нисъелла язъяра. «Голос матери» йоьшур яра аса. Радость жизни вся ушла, осталась горечь. Миновала тихо молодость моя. Ровно год исполнился сегодня с дня того, когда во тьме остался я. Тяжкий груз разлуки с матерью навеки сделал горьким мир, и я незрячим стал. С той поры, как горе сердце мне сдавило, ровно год сегодня миновал. Успокоенность, любовь к семье и к жизни нёс всегда мне голос матери, но вот всё ушло навек, я один остался. С той поры промчался ровно год. По утрам я голос матери не слышу. Возвращайся с миром поскорей, Уман. Жизнь навеки для меня обледенела. Ровно год, как мир покрыла тьма. О, послушайте меня, прошу вас, братья, сердце матери ласкайте всей душой. Мир бесценный, что на время нам дарован, он без матери становится пустой. ДоттагӀий, тахана вайна йоьзна Автаев Сулайман-Хьаьжин кхоллараллин цхьацца йолу агӀонаш. Чам кхийтира цуьнан поэзих. Цуьнан поэзи дахаран бакъдолчу тӀера хьайогӀуш поэзи ю. И поэзи селхана гиний, стомара гиний, гӀенах гиний хӀуманаш дац. ЦӀена дахар бакъдерг ду. Делахь а и дахар бакъдерг, и проза поэзи яккха гузала а еза, поэтический похӀма а деза. И дерриге а долуш ду Сулайман-Хьаьжица, цуьнан поэзехь. И вайна гира-кх. Сулайман-Хьаьжа, Дала аьтто бойла хьан. Дала кхин а тхуна шортта байташ язъян Дала дукха вахавойла. ДоттагӀий, гур ду вай доьхна.